Señor Dowers, ya cu bo ta na Hulanda, mi sa si bo a tuma nota e ultimo desaroyonan a tumando lugar entre otro Arubahuis, ainda renovacion a cuminsa, e dos periodo di gobernacion di mep. Un edificio importante pa Aruba, Arubianonan aki na Hulanda y no tin movicion ainda. Bo a tuma nota e desaroyonan aki y ki bo ta opina riba e situacion aki? Bueno, sigur sigur nos a tuma nota di esaki y na lugar di a sinta hinca placa di Arubahuis den nan saco, malgasta placa, nan mester a focus ariba kiko ta bon pa Arubahuis, kiko ta bon pa e ciudadano Arubiano y con nos por yuda nan mas miho. E escogencia pa a manda dos hefmen cu awor aki mi tin cu bisa tur dos a resulta ta decepcionante. E prome decepcionante pa tur e bagamunderia cu el a comete y di dos decepcionante pa e falta di con ta bisa daadkracht, falta di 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 curashi pa e por a demanda pa algun placa yega kinan pa haci e renovacionnan necesario. Pero si bo mira cuanto placa worde malgasta na pais Aruba, si bo mira cuanto placa nan fiesta cune na pais Aruba, mi ta kere cu si nan ta tin respet Pe Arubiano biba na Hulanda nan por a pone algo mas disponibel ki nan pa por a renoba e kas di Aruba. Pero ora mi tende un hefmen ku ta akinan na representashon di nos pueblo ta sinta i ta bisa e pueblo, i ta un persona ku a studia lei tambe nota bene, ku parlamento ta kritika parlamento di Aruba pasobra e ta haña nan oportunista i e ta haña ku nan ta hasi mal uso di nan derecho, un derecho fundamental ku señor Thijssen mester a siña den lei ta ku kada miembro di parlamento ta aktua segun su konsenshi, zonder last of ruggespraak. Añasnan largu, señor Thijssen i hopi otro parlamentario a aktua únikamente ku last i ruggespraak. E ta un di e parlamentarionan ku a baha un minister ku un minoria den parlamento, kera lo ménos ku el a baha un minister. Kela hay un karta di gobernador di Reino feitelijk pa yam'é, yama su atenshon i bis'é tende loke bo ta hasi ta un proseso antidemokratiko. Anto abo di tur hende ta sali awe bisa ku hende nan hasi eskohensia pa krea insertidumbre i kaos den e pais. Esunnan ku a krea insertidumbre i kaos den e pais ta e gobièrnu di bo. Esunnan ku a hòrta e pais ta bo gèfmen ku a kabi bai. Esun ku a perkurá pa no komete fraude ku plaka di deporte i laga muchanan para den solo Ta bo mesun minister ku bo a baha. Anto mi ta puntra mi mes, ki kurashi bo por tin pa bo sali i bisa un kos asina bergonsoso ku ora ku un parlamentario vota segun su konsenshi i para i kondena? Esaki ta un kos ku pa añasnan largu tur gremio ta puntra pa parlamento aktua. Ora ku e pueblo a aprobá e resultado di a baha un minister ku ta meti den korupshon ku abo ta sali komo un hurista bisa ku e bestia ku bo bisa nan. Ami ta sumamente bergonsá. I desepshoná den un persona manera Arie Thijssen, a mi tendé papia e tipo di kosnan aki. Arie Thijssen mester por komprondé ku den un demokrasia ta e pueblo ta loke ta manda i no ta ni Arie Thijssen ni Evelyn Wever-Croes ta manda riba parlamento. Nan mester siña respetá ku parlamento tin e derecho di aktua segun su konsenshi zonder last of ruggespraak. I laga nos hopi mas kla ku esaki. Nan ta tende awor aki nan ku nan tin miedu, si Evelyn Wever-Croes ta spantá ku nan lo por ta bah'é. Niun hende papia di bai Evelyn Wever Croes, ya ya wanneer mi se bin duna kuenta, ta parse manera ku kada bes ku bo bini pa duna kuenta ku lo ta na ke baha bo, ami, Arie Thijssen ta lubida ku el a entrega un moshon di deskonfiansa kontra mi e prome siman ku mi ta minister di hustisia, Arie Thijssen, Evelyn Wever Croes nan tur entrega un moshon di deskonfiansa kontra mi. Nan a pasa diferente otro moshon di deskonfiansa pa kada kos chikito ku pasa na pais Aruba.